Padi hingga tongte kaisa kotama salena kotama angka belanyo kharmasinsa berisik mokol kerisa belanyo keroi bukung ajilai salai jawo tai borok kajamani bising bisikam ungka tai oba hike borok ajilai saw tonglayo ka tongte bihik saganang ka tai bihik saganang mani pore hingkano borok besai hamya ngani terik sengka tai besai saka bihikno serai asai phuno bono duku koso tar dihnai besai saka aboni pore hingkano besai thangka besai thangmani pore mas kaisa kani kathamni pore hingkano bihik bo bakha tai serai asai kya serai asai phuru mokol yasa kerikya asai kya tai doctor phunuka tam ke thik khlaiman nai tai doctor saka operation khlai nangnai ekaba buni mokol rnani manani nangnai tai buma saka ani mokol rnai enai tai doctor apa hikene bumani mokol nawai asranya mokol thik khaikya thik khlainai bumani mokol yasa kering thangka tai pori rekha hakeno torkha akorkha tai teruk serai khasinani rengka buma no mokol keri hinine boi beng laikya bongni school ni serai rok tai apro rokong ke bo chaja gyang khala sijaka aba herong teng tekano bo torkha toraine bo kahe CTO porinan thangka CTO porinai bo kotor chakri mangkha engineer chakri khainai abon pore hingkano no kaham pai bo arno bori nawine nogo phailiya bumano khos pata kerike tongka tai aboni por hingkano koyek bosor por hingkano bini dol binare beraikya belai no kaham belai ganang belai tongthok nugikya tai bumano phai sapaikya nini bosa belai ganang se oba jaga se nokni sapai prungkano buma thangai naikya buma thangai dugla amo toginai khorang khlai purukano serai masa dugar phiog rupaikya dugar phioginai tai bini mokol jasa keri nuginai asrai bono nugoi kiri jaginai siri khoginai kaka kokokhe khari thangka tai logi no bupa phaine ne phaimani bumano nuk phaikya mokol jasa keri tai bumano kutukha nungtahne phayoro tahne na hayeng irai sire podre pod hangka bunyono nasila jago apirokhe bono hangka tai dugar soiri reka botai belai dukhu nangjagai bo hanya hai teruk dipilai nogo sopanyani nangkha belai dukhu nangjaka nijini bosabai hake hanjamani tai aboni koyek mas por hangkano bosla no kaisa bini best friend parani invitation deka kalbari panda bo pura family tuwi phaikya i family por hangkano apro bumani kathino gana tei talangai thangka gana tei talang thangpro hangkano sabati ni singkano kana berisik thikya hanani sapro hangkano botongi malia oba ane ama sehni gosima kapkha apro keno kathino talangai sogi phaipro keno bini kaka bono saka nini ama thiya sini sekang ano saikelango ani bosa no ang thipuno khobor tar de hinai tamni himalay nono bo dukhung nani kirijago tai nono kisepuno dukhur nani musung jagya thinya sekang nini babu nini amano kogri klang thango bosa no kisepuno dukhu tar de hinai samani bage tai olokhe botebo kapkha apro bini kaka hanya hai saka nungni na amano mokol keri hinai ignore khayo nasila jago hapino nung asai phuru nisimino nini le mokol se keri tai nina ama nijini mokol roise operation khlaise nini yagrani mokol thik khlairu ni saka tai a khobor saimang hangkano botebo dukhu nangjagai kapkha bini amano maya nangjagai kapkha ge phadi sing o kokborok kothomano khanawoi oro sing tamo srungjangnai man hingka hingke sing
jephru no nijini ama no ama hanani nangnai tai jesapono sitra angthong bunile sitra khakolgobar ani le rangsangni khombar nirok sajago abagino seng nijini no nasilaiawoi jesapono thong seng hamjagai tongai manghake belaino sanai asuk jora sawinyo norok ani kothoma katal tebo kaham kaham phai tongo norok naidi nukdi sidi siake nung bahai jidi manai tai mutairongni arsibad bai omahai samung khlai phunukdi je nongni tongmunno boinogoi mas srungnatei asuk sawinyo jotono hambai।